Cas mloog saum YouTube thiab saum Facebook cas hnov nej sib cav sib ceg txog Tsheej Muas thiab Ntxawm Paj nkaus xwb ne. Cas ua rau kuv tus laus no meem txom tsis pom kev los yuav mloog nej hais mas hab, kuv rab pam ua twg os. Cov me nyuam no muab kuv rab pam rau ntawm qhov rooj no, muab rau qhov twg lawm ne? Muab tso ntawm no tso deb zog lawm tsis pom. Yom, tej me nyuam no ces tsis paub ua neej ces niaj hnub sib cav sib ceg saum huab saum cua ua li. Hnub no kuv yuav tawm tuaj nrog nej cov me nyuam tham seb nyob qhov twg lawm ne, puas muaj kev mus qhov twg os. Nyob tsam yeej ces ho mus dawm taw ho ntog rau nej saum huab saum cua pom thiab na. Ces hnub no kuv yuav tuaj nrog nej cov me nyuam tham lawm mog. Muab rab pas rau ntawm no, rab mam no thiaj tau lawv qaib os. Qaib niam los pov phov vaj pov tsev, tsis muaj neeg twg yuav los lawv qaib ces qaib muab pas no muab pas khob khob ces qaib thiaj li khiav lawm xwb os, pom qaib li los laus ib muag tas pom qaib lawm. Pem tug me nyuam, nej yog ua me tub me nyuam nej yog tiv tawj sib hlub, niaj hnub sib cav sib ceg rau peb tej niag laus no tau hnov li na. Tej twb hais tias nim no plaub loj ua kom plaub me no, plaub me kom ua plaub tag no ces nej cov me nyuam pheej tiv tawj hais lus li, pheej yuav hais tej niag lus qhov quav qhov zis thiab qhov dev qhov npua xwb. Peb tej laus peb twb tsis tau hais tej lus no rau nej cov me nyuam, cas nej tej me nyuam pheej niaj hnub sib cav sib ceg tej qhov quav qhov npua li no. Yus twb txaj txaj muag twb hnav ris hnav tsho rau, yus tseem pheej muab qhov ntawd coj los mus ntxi rau sab saum no thiab es li ntawd ces kuj txhob hnav ris hnav tsho tsis txhob hnav khaub ncaws li los mas tej me nyuam. Kuj qab ploog tej nyuj tej twm xwb ces nyob sib ntaus sib ntees thaum twg ces sib ntaus sib ntees li tej nyuj tej twm xwb mog. Ho ib nyuag khob dej tub qa mam nrog nej tham na mog. Hnub no ces yuav tawm los tham txog ntawm tus noob txaum Ntxawm Faj los yog tus ntxhais Ntxawm Faj yom. Kuv thiab tus ntawm tus kwv Tsheej Muas na yom, kuv vam thiab cia siab tias neb ob tug los yuav tsis xav li cas rau kuv ua tij los yog kuv ua phooj ua ywg nyob rau saum huab saum cua no thiab. Vim rau qhov tias peb ua neej nyob rau saum huab cua no ne yom, ces peb xav kom muab qhov kev kawm uas zoo coj los mus qhia Hmoob. Peb tsis xav pub muab tej kev plaub kev ntug los kev sib iab sib liam los yog kev cem tej yam uas mob mob los yog ntsws ntsws los mus rhuav tshem koj lub neej los yog kuv lub neej nyob rau saum huab saum cua no. Tej yam uas phem phem thiab qaub qaub tsw tsw ntawd yuav tsum yog coj los mus ntsais cia, peb muab qhov tshiab qhov zoo coj los mus daws kho rau peb lub neej xwb. Ces ua ntej no no ces kuv yuav tham nkag kiag rau hauv neb qhov teeb meem. Ces peb cov nyob deb no peb mloog no ces yog tus noob Ntxawm Faj no mus tham tau lawv tus txiv, ces lawv kuj muab lawv teeb meem ntxhov pes niab los yog tus noob Ntxawm Faj no ho tsis laib lawv tus txiv, ces tus noob Ntxawm Faj no ho cia li mus noj tshuaj ho mus pw rau tsev kho mob, ces thiaj li hnov tus niam tsev ntawd hais ib thij me ntsis coj mus rau noob Ntxawm Faj. Ces noob Ntxawm Faj thiaj hais tau lo lus hais tias, koj yuav nyob ces nyob zoo, koj tsis nyob zoo no tsam kuv muab koj tus txiv tua pov tseg ho dej ces neb ob leeg nyob qhav quav no yom. Ces tej no los peb yeej pom thiab ntsia ntsoov na. Ces nyob tsis nyob yog tus kws tshuaj muas cia li sau ntawv rau pov los yog cia li a thib uas noj cov nrauj paj dawb coj los twv rau noob ntawm faj no yom. Lub sij hawm ntawd ces noob ntawm faj ho noj tshuaj thiab pw tsev kho mob thiab no yom. Ces txawm pom tus kws tshuaj muas no ho noj ib co niag paj dawb coj los twv rau noob ntawm faj thiab los mus hais tau ib co lus uas yog cov neej cov tsav los yog cov ntawm tus niam loj ntawd no yom. Ces thiaj li hais tau ib co lus ntawd rau noob ntawm faj. Ces txawm tsum li ntawd lawm ces tau ib ntus los ces kuj tsis caum nej pes tsawg thiab os. Tsis paub tias nej teeb meem nej sib sau ntawv nej li cas rau li cas. Tiam sis ho kis los mus rau lub sij hawm uas tam sim no uas nej sib hais sib mus los los ntawd na yom, ces ua rau tus noob ntawm faj kuj npau taws thiab ces kuj tau uas cem rau tus kws tsheej muas thiab hais mus txog rau nws tus niam tsev. Ces hais ncaj tias yog neb ib niam txiv ces nws puas txeeb cem lawm ces nws yeej zuaj neb ob leeg coj los ua ib teg li no mas. Ces kuv hais rau neb ob tug tias neb cov teeb meem ko mas raws li peb cov thaub laus los peb cov ua tij no hnov no mas, cov nej twv mas nej xam maj twv txog 10 tawm phav 20 phav dollar coj los mus hais nej cov teeb meem. Tab sis mas raws li peb cov thaub laus peb cov mloog no no mas, nej cov teeb meem ko tsuas yog nkag rau hauv noj kaib khiaj, qab npab, niam hoom, qab noj, nws tsis tau txog rau qhov tias mus sib poob txog puag tom tej nom tej tswv tej qib siab. Nej txawm mus poob txog tej qib siab los lawv muab nej rov qab xa mus rau qhaab tub. Kuv los yog ib tug neeg nyob hauv zej hauv zos, tej laj kam ntawm ko tej plaub ntug ntawm ko los kuv yeej tau daws thiab kuv yeej tau kev los lawm. Tej teeb meem ko yog nej tsis tau nkag qhab npab, qhab noj qhab npab, mas nws nkag mus rau tom xav, mas nws mas nkag rau tom moos, mas nws mus rau tom txoom kaas. Yog nej cia li mus ceeb rau tub ceev xwm puag tom xav puag tom lub txeev, yog li ntawd txog thaum kawg lawv rov qab xa tod nej rov qab los rau hauv zos, rov qab mus rau noj cov khiaj hauv zos xwb. Mas kuv hais rau nej cov me nyuam li ntawd, nej cov kwv li ntawd na, peb cov thaub laus no, tiam tias peb tib tug tes toob, qhov muag dig ntsuav hwj txwv kom nyo, nyob ntawm tej ntug cub xwb los peb hnov nej cov me nyuam tham, peb hnov nej cov me nyuam hais xwb ces peb twb paub tag lawm, peb twb nkag siab tas lawm. Ces kuv muab ib lo lus me no faj rau peb me tub me nyuam, tsis hais kwv Tsheej Muas, tsis hais tus noob ntawm faj los tus ntxhais ntawm faj, kuv hais rau nej tias yog neb ua movie xwb los yog neb ua plaub tiag. Yog tias neb ua plaub tiag ces kom nej rov qab los mus hais rau hauv paus hauv ntsis, hauv npab hauv noj hauv zej hauv zos xwb. Neb tsis txhob mus hais rau kom tej nom tej tswv luag yuav tsis qhuas neb na, luag tsis tsa neb cai na. Txog qhov kawg ces neb lawv yuav hais tias neb yog ob tug xab khuam pa puam, xab khuam muab vais rau saum huab cua, xab khuam muab vais rau xoom khoom no xwb na. Luag tsis qhuas twg twg na. Es kuv hais rau neb ob tug me nyuam, nyias tus tswj nyias tus kheej thiab nyias tsum nyias. Kuv tsum lawm ces koj tsum xwb, kuv tsis teb ces koj tsis teb lawm xwb ces tsum xwb. Tsis muaj quav qab ntxhiab tsi na. Neb cov plaub cov ntug ko, kuv xav hais tias tsis hais Nyab Laj ces nyob Nplog teb no, kawg los nrad nej sib hais li ko poob rau hauv zej hauv zos mas tsis paub tias sab Nyab Laj li cas xwb, tab sis nyob rau teb chaws Nplog no ces noj kab khiaj ntawd ces poob ib xees rau qhaj uas tham nias uas kab khiaj khaab npab. thiab koj yuav dej yuav ub yuav no coj mus rau li cov ntawd haus xwb na, ces la dav li tsib rau xees ntawd los xwb na. Ces lawv yeej tsum tau muaj kas txwv txam ua hoo neb ob tog na, tsis yog tias yuav tsis paub tias twg twg yeej twg twg swb os. Tab sis kuv tus laus no kuv xav hais tias no yeej yuav xab mawm no na, yog xab mawm tog twg los yuav laib twam na, tog twg los yuav laib qhuab yuav qhia. Vim rau qhov tias nyias yeej txawj txawj nyias ntse nyias los nyias muaj nyias peev xwm los. Tiam sis mas peb cov laus los peb cov kheev ua tej nom tej tswv tej kas kab khiaj khab npab khab noij, mas peb yeej kheev daws thiab peb yeej keb mus li ntawd lawm. Mas nej txawm kub kub nchav nchav nej txawm mus txog qhov loj loj los luag yeej ua lub tias tias rau nej xwb, luag yeej tsis los tau lam ua na. Ces kuv muab lo lus me no xa rau peb cov niam cov txiv, cov phooj ywg sawv daws, kuv yeej tsis tau pab tau twg os. Ho nyob li ntawm uas niam Tsheej Muas na, nyob li ntawm niam Tsheej Muas no mas kuv xav hais tias koj tsis tas ua plaub mus rau uas ntawm faj na. Tsis yog tias koj yuav foob mus rau ntawm faj na, koj yuav foob ces koj foob koj tus txiv ua ntej na. Koj foob koj tus txiv ua ntej thiaj yog, vim koj tus txiv mus thab plaub ntawm faj ne, ntawm faj thiaj cem koj ne. Ces tsis yog tias nyob nyob ntawm faj cia li, koj tus txiv cia li tsis cem ntawm faj, ntawm faj cia li teg mus rau koj twb ces them tias nyias muaj nyias lub mas. Tiam sis mas vim koj tus txiv ne twb mus hais rau ntawm faj ua ntej lawm, ntawm faj thiaj li mam hais rau Tsheej Muas ces thiaj li mus kis rau koj ne. Yog li ntawd ces koj kuj yuav ntswj pob ntseg ces koj kuj ntswj tus ntawm xub ntiag ua ntej tso, koj mam mus hais rau lawv. Yog li ntawd na, raws li kuv tus laus no tes toob zoo li no mas tas kuv xam pom mas kuv xam pom li no xwb os. Mas txawm tias kuv hais tau ntxhib tau hnyav, tau lus siab lus qis li cas rau nej cov kwv cov me nyuam lawm los xav hais tias nej cov kwv cov me nyuam txawm paub tab tshaj peb cov laus no npaum li cas los kuv xav tias tej zaum peb yuav noj ntau diav mov me ntsis lawm. Ces lub computer lub hauv xov tooj tej ces nej yuav tsum paub ntau rau peb na. Tiam sis hais txog kev daws plaub daws ntug, kev hais lus rau saum huab cua, kev sib zam txim, kev coj noj coj ua rau hauv zej hauv zos, kev yuav khoob khoos laj mej pej xeem hauv zos kom nyob tau ua ke, ces peb cov no kheev phaj los lawm. Ces kuv muab lo lus no coj los mus hais rau peb cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws ua huab tham lus rau saum huab cua los yog ua kev coj rau hauv peb neeg haiv neeg Hmoob, txawm nyob teb chaws twg los xav kom peb hais lus zoo, hais lus kom lom zem. Peb muab qhov uas no zoo coj los hais, peb muab qhov tseem ceeb coj los ua xwb. Peb tsis txhob muab tej yam uas tsis tshua zoo nkauj coj los siv rau saum no, nws ua ib co peb cov Hmoob yuav lwj yuav liam thiab yuav tsis zoo nkauj nyob rau saum huab cua rau cov niam txiv laus, cov niam cov txiv uas lawv muaj tiaj muaj ntsig, cov niam cov txiv lawv muaj no poj naj rau lub teb chaws. Ces yuav muab peb cov no coj los ua lawv puas ntsej puas muag, puas peb haiv neeg Hmoob. Ces kuv xav tias kom peb tso tseg, peb muab tej yam uas kuv yuav qhuab qhia koj qhuab qhia kuv tej yam zoo coj los siv rau saum no xwb, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo sib ntsib dua na. Bye bye.